Nang ungsning hilain ang mga labyang karinyen nga labyang kaginsning hilain ang mga labyang karinyen Bangan ong niya pi ay kinang pra kito ay kinang niya te sa to halen ngangan ng kren ni kitin kijongak Menta kajan mit hakapor paka National People Party NPP kadang penlong ya kejingelap election hak umsning sa kendiat la janmi kahuri hura happening ki nong kersian ke National People Party lembat ki katu ka dengut ki brew ki bela perta haupra hakapor badang yat ke jingkren jongki he ke NPP haba katai ke jingelang kadang yat chat ladon ki katu ka dengut ki brew ki bela syong shit bad ki la perta haupra hakapor badang kren ki he ke NPP hakate ke jing perta pra dekite ki brew kebala pen bitare yakin ong kerjaan ke NPP kebala lejru syajan jong kite ki bal perta pra kiba layania bat janpoi shoput jong ke jing sendong keti tang mariui halol kete ke jingjia bat kebala panlam se ke jing krumar bakam he ki pulit ki badan hakate ke jaka ki lej marmar syakate ke jaka nakamta bantem ya kete ke jingjia bat kila thepno iki brew syaka kali pulit iki katu katne ki bakam le syong shit bat ki bom tip baki day ki brew nakano ka party ni yo day bala sule syong shit hakakam kabala dep ban bam bandi hadin kete ke jingjia bala bon ki pulit kila dan hakate ke jaka ke jingelang klayat bet ya jarenti maklam don shu kono jing penthon ke jing penwet organisasi umat dari election dapat injil om election MLA dari election MDC dari election dapat injil ban hikmat jaga rindu jaya ai suruh umat di MLA lagi pada tang ko MDC support lok aku masih ya Syam na jomki ngangkit ladaki ng ungsning hilain ang mga labyang karinyen nga labyang kajinla bangan kmer na yagwiti kijong nga bang kmipat sa yakilay po unreal pili ki constituency MP Jongi hakani kapon nga hapan ay kublay shikate ya iba presun pensong iba doon na hapren Jongi Kijong iba doon basi may kinong yalang ng naman kred kaya itong